mbilu a wu pfuri ku hisa hinkwaswo leswi swi nga ta ringeta ku sivela ku nga fiki laha ku fanele ku ya kona naswona ka sivela ku kumbe kereke yi nga fiki laha yi fanele ya kona a hi yeni ya ku mbilu a wu pfuri eka makhasi ya namuntlha swa khale swi bulile ya mahlweni hi ri kereke ya matimba hi ri kereke ya mbilu hi ri kereke leyi nga swekiwa leyi nga kupfa haleluya eka ku ba mavoko kumbe ku yimbelela a hi yeni ya mahuwa leyikulu ku hosi wu kahle xikwembu kahle ya mati a hi kokeleni xikwembu lexi hanyaka a hi kokeleni
Salat kita siya pinipigil. Hallelujah.